Langir biðlistar eru eftir dagþjálfun fyrir fólk með heilabilun og á minnismóttökuna þar sem það fær greiningu. Talið að 300 greinist á hverju ári en enginn veit í raun hve stór vandinn er. Björgunarsveit í Dublin á Írlandi leitaði í dag að Jóni Þresti Jónssyni sem ekkert hefur spurst til í rúmar þrjár vikur. Bróðir Jóns segir vísbendingar að hann hafi farið upp í leigubíl á svæðinu þar sem hann hvarf. Evrópuríki eru ekki samstíga í því hvað eigi að gera í málum ríkisborgara þeirra sem gengu í raðir íslamska ríkisins. Nú stendur yfir hörð barátta síðustu yfirráðasvæði samtakanna í Sýrlandi. Framkvæmdastjórar hjá ríkisbönkunum og Landsvirkjun fá betur borgað en forstjórar annarra ríkisfyrirtækja og ríkisstofnana. Meðlimir Hatara segja Eurovision söngvakeppnina í eðlisinu pólitíska. Þeir voru í viðtali við ísraelska sjónvarstöð í dag og segja að viðmælendum þeirra hafi verið heitt í hamsi. Gott kvöld. Ekki vitað hve margir þjást af heilabilun hér á landi því engin skráir yfir sjúkdóminn. Talið að 300 greinist hér árlega. Biðlistar eru langir og brýnt að kortleggja vandann, segir öldrunarlæknir. Fólk greinist í auknum mæli ungt með heilabilun en engin sérstök þjónusta til fyrir það. Nokkur þeirra, ásamt aðstandendum, hafa tekið sig saman og undirbúa stofnun hóps innan Alzheimer samtakanna. Ég held að fólk finni það, sérstaklega í þessum sporum þegar það greinir svona ónt. Það er mjög eitt með sinni fjölskyldu. Kona mín kom fram fyrir 2 árum og hélt opinbera fyrirlestur það og það breytti afskaplega miklu fyrir okkur. Hlutfallslega hefur fólki sem greinist ungt með heilabilun ekki fjölgað heldur leita nú þjónustunnar mjög stórir árgangar. Ekki vitað hve margir eru með heilabilun hér á landi því engin skrá til. Talið að 300 greinist hér á hverju ári með heilabilunar sjúkdóma og þar af eru 30 yngri en 65 ára. Samtals áætlað að 5000 mann séu með heilabilun hér á landi. 80 eru á biðlista eftir að komast í greiningu hjá minnismóttöku Landspítalans og gera má ráð fyrir að biðin séu 6 mánuðir. Þetta greiningaferli allt tekur alveg ótrúlega langan tíma og það alveg óbúslega erfiður tími bæði fyrir hann sjálfan og var erfitt fyrir hann og eins líka fyrir okkur hinn sem fjölskyldin hans. Nýlega var tekin upp flýti meðferð á minnismóttökunni. Sem þýðir raun og veru að einstaklingar sem eru eiga mikið undir því að komast að sem fyrst, að þeir fari algjöran forgang. Og oft það sem stýrir því atvinnu aðstæður. Sérhæfð dagþjálfun fyrir fólk með heilabilun á 8 stöðum á höfuðborgarsvæðinu. 170 eru á biðlista eftir henni. En það hefði kannski vantað svona einhverja heilstæða þjónustu. Kannski leið á einstaklingu greinist, þá ætti bara að vera svona alveg ósjálfrátt bara sálfræðiviðtöl strax í kjölfarið. Ég held að kortleggja vandann sé náttúrulega grundvallaratriði. Við þurfum að vita í raun og veru hvaða fjölda við erum að vinna með. Ekki bara hvað við höldum að við séum með. Sótt hefur verið leyfi og fjármagn til að hefja vinnu við skráningu fólks með heilabilun. Þetta krefst mannskaps, því þetta er ekki smáverkefni, þetta er verkefni sem ekki að vinna bara kvöldin og helgar í hugsanastarfi. Björgunarsveitarhópar í Dublin leituðu í dag að Jóni Þresti Jónssyni án árangurs. Ekkert hefur nú spurst til hans í rúmar 3 vikur. Vísbendingar eru að Jón hafi farið upp í leigubíl á svæðinu þar sem hann sást síðast. Bróðir Jóns segir að fjölskyldan muni leita áfram af krafti næstu daga. Í rauninni fór björgunarsveitin á stað í morgun nokkur teimi af leitarmönnum ásamt hundum. Leituðu á fyrirfram ákveðu leitarsvæði í kringum það stað sem að sást síðast. Leit lauk held ég rétt milli 1 og 2 í dag. Það sem ég veit að á þessari stundu að þeir fundu allavega ekki Jón sem verður að teljast jákvætt. En í rauninni stór liður í að leita á þessu svæði rauninni bara útiloka það að hann sé að finna á þessu ákveðna svæði. Það hafa komið ýmsar ábendingar. Já. Frá fólki sem að segist af síðan. Hvað það nýjasta í því?
í rauninni það er ábendingar sem við söfnum saman í leitinni síðasta laugardag og það er ábendingar sem að komu inn eftir framkomu míns og bróður míns í sjónvarpsþættinum Crime Call á mánudeginum þá kom alveg holskefla ábendingum einhverri tugir sem er verið að vinna úr. Þær áreiðanlegustu eru frá aðilum sem telja sig hafa séð hann og aðilar sem að telja hann mögulega hafa farið upp í leigubíl á þessu svæði. Þetta eru svona áreiðanlegar ábendingar sem þarf vissulega að sannreina en lögreglan er á fullu að vinna á þessum ábendingum. Og hann hafi farið upp í leigubíl og við vita hvert hann hafi farið? Í raunin ekki, eins og ég segi, þetta eru bara ábendingar, marga góðar sem þarf að sannreina að maður getur staðfest eitthvað. En miðað við það sem við höfum í höndunum, við höfum auðvitað bara Jón einhverja 500 metrar á hótelinu og samkvæmt leitin í dag er hann hvergi að finna í kílómetra radíus frá það sem að sá síðast. Það er því margt sem bendir til þess að hann hafi farið upp í leigubíl og þá mögulega, já miðað við hans stöðu á götunni þá liggur fyrir niður í áttina miðbænum þannig að mögulega líklegt að hann hafi farið í áttina miðbænum sem væri að mörgum liti óskandi því að það er einfaldra að hafa upp á mönnum þar. Hersveitamenn í Sýrlandi sækja hart að einu síðasta vígi hryðjuverkasamtakana sem kenna sig við íslamskt ríki, nálægt landamærum Íraks. Alls óvíst er hvað verður Evrópubúa sem gengur til liðs við samtökin. Hart hefur verið barist lítið svæði samtakana við þorpið Baghouz. Sigur þar talinn stórt skref að því að útrýma með öllu yfirráðum samtakana í Sýrlandi. SDF, bandalag Kúrda og uppreisnamanna í Sýrlandi, leiðir þessa baráttu og nýtur stuðnings Bandaríkjahers. Í desember tilkynnti Bandaríkjaforseti að búið væri að sigrast á íslamska ríkinu í Sýrlandi og Bandaríkjaher væri á leið heim. Fljótlega var sú ákvörðun dregin til baka, enda baráttunni ekki lokið. Á fimmtudag lýst hann aftur yfir sigri. Now it's 100%. We just took over 100% caliphate. That means the area of the land we just have 100%. Á föstudag var hins vegar harður 18 klukkustunda bardagi við Baghouz. Reuters hefur eftir upplýsingafulltrúa SDF að búist sé við úrslita bardaga svæðið í nótt og undir morgun. Spurningar hafa vaknað hvað eigi að verða Evrópubúa sem gengu til liðs við samtökin í Sýrlandi. Málsja Mímu Begum hefur verið í brennidepli. Hún fór þangað frá Bretlandi 15 ára gömul en yfirvöld þar í landi hafa neitað henni og nýfæddu barni hennar heimkomu og ákveða sviftana ríkisborgararétti. Breska ríkisútvarpið birti í dag viðtal við eiginmann hennar sem frá Hollandi. Hann í haldi Kúrda og segist vilja snúa aftur til Hollands ásamt konu sinni og barni. Fjöldi evróskra ríkisborgara dvelur nú í flóttamannabúðum eða í fangelsum á yfirráðasvæði Kúrda. Ráðamenn þar segjast hafa nóg á sinni könnu og þetta fólk eigi ekki að vera þeirra byrði. Frakkar hafa samþykkt heimkomu 150 vígamanna og belgar hafa óskað eftir samstöðu í þessum málum innan Evrópusambandsins. Sænska öryggislögreglan veit 300 mann sem hafa snúist á sveif með hryðjuverkasamtökunum en forsætisráðherra Svíþjóðar segir af og frá að þeim verði hjálpa að komast aftur heim. Vi har varit väldigt tydliga med det. Sverige och utrikesdepartementet har ju avrått här sedan 2011 för att resa till den regionen. Och de som då ändå gör det, de ska inte räkna med någon konsulär hjälp från Sverige, nej. Frumvarp heimild till att sälja lausasölulyf, eins och væg verkjalyf och ofnæmislyf i verslunum, hefur verið lagt fram á Alþingi. Lyfjafræðingur varar við því að þetta verði leyft. Eitranir séu algengari í nágrannalöndunum, þar sem slíkt fyrirkomulag er. Fjóri þingmenn Sjálfstæðisflokks hafa lagt fram frumvarp að lyfjastofnun verði heimilt að veita undanþágu frá lyfjalögum og leyfa með ákveðnum kvöðum og skilyrðum sölu á vægum verkjalyfjum, ofnæmislyfjum og magalyfjum sem dæmi í almennum verslunum. Vísa til fyrirkomulagsins í Danmörku, Noregi og Svíþjóð og segir í greinagerð með frumvarpinu að þetta hafi ekki leitt til ofnotkunar lyfja eða haft slæm áhrif á lýðheilsu og tilkynningum vegna eitrana hafi ekki fjölgað. Ég til talsmaður meira frelsis í viðskiptum og þetta bara eitt liður í þeirri hagsmunabaráttu sem ég hef staðið í. Hafið eitthvað rætt við lyfjafræðinga svona í undirbúningi þessa frumvarps? Nei, ég var meira í því að heyra í fólki, í almenningi landinu sem hefur reikið sig á það. Það er stundum erfitt að nálgast lyf þegar mikið liggur við. Og þess vegna er mjög einföldum hætti að bæta það með því að heimila lausasölu lyf í meira mæli í almennu verslunum, bara líkt og tíðkast í mörgum öðrum löndum og við sem höfum ferðast þekkjum. Þetta er ekki fyrsta kitti sem við sjáum svona frumvarp og þau hafa aldrei hana fram að ganga og fyrir því örugglega margar ástæður en það er ekki þannig að þetta gangi alveg snurlaust fyrir sig í löndunum í kringum okkur og það eru mörg vandamál sem fylgja því að þessi lyf séu í sölu í búunum. Þar með talið að það er verið að kaupa allt mikið af þessu og það hafa komið upp eitranir
og fleira og Danir til þessu nokkrum árum hertu verulega magnið sem eða drógu verulega úr magninu sem mátti selja þannig að á sama tíma vorum við að auka magnið en við höfum ekki verið að lenda í sömu tíðni vandamála með þessi líf eins og hefur gerst í nokkrum löndum okkar. Í greinagerð með frumvarpinu er lýst hvernig megi stilla þessum lyfjum upp í verslunum og hvaða kröfur séu þar gerðar. Aðalsteinn veit ekki hvort að slíka kröfu myndu breyta miklu hér. Reynslan af því hvernig farið var með heimildir til að selja nikótínlyf veki ekki traust. Þá bendir hann á að eitranir vegna parasetamóllyfja og bólgueyðandi verkjalyfja geti verið kvalafullar og alvarlegar. 18 framkvæmdastjórar hjá Íslandsbanka, Landsbanka og Landsvirkjun hafa hærri mánaðarlaun en forstjórar langflestra ríkisfyrirtækja og ríkisstofnana. Ráðherrar í ríkisstjórninni hafa gagnrýnt harðlega laun bankastjóra Íslandsbanka og Landsbanka. Fjármálaráðherra hefur farið fram á að launaákvarðanir æðstu stjórnenda bankanna verði endurskoðaðar tafalaust og að breytingar á starfskjarastefnu verði lagðar fyrir aðalfundi þeirra 20. og 21. mars. Bankastjórarnir tveir hafa 4,4 og 3,8 milljónir króna í laun á mánuði með hlunnindum, forstjóri Landsvirkjunar er nálægt þeim og var með 3,4 milljónir með hlunnindum í fyrra. Næstu undirmenn þeirra, 17 framkvæmdastjórar og einn aðstoðarforstjóri, hafa líka milljónir á mánuði. 5 framkvæmdastjórar og aðstoðarforstjóri Landsvirkjunar voru samtals með tæplega 1,6 milljónir bandaríkjadala í laun samkvæmt ársreikningi. Það gerir rúmar 2,5 milljón króna á mánuði miða við dollaragengið 116 krónur. Mánaðarlaun 6 framkvæmdastjóra Landsbankans voru 2,8 milljónir í fyrra sem miða við jöfn laun þeirra. Mánaðarlaun 6 framkvæmdastjóra Íslandsbanka í fyrra námu 3,5 milljón á mánuði þar að segja ef miða er við að þeir hafi jöfn á laun. Laun forstjóra fyrirtækja í ríkiseigu eru lægri. Hæstur launin hjá forstjóra Landsnets og Isavia tæpar 2,5 og 2,4 milljónir á mánuði. Ef litið er á laun forstöðumanna ríkistofnuna meða við ákvörðun kjararáð sem birt var mitt síðasta ár, eru þeir nær allir með næri helmingi lægri grunnlaun en þeir sem á undan eru taldir. Allt frá tæpum 900.000 krónum til tæplega 1,3 milljónar. Reyndar fá þeir allir mismikla fasta yfirvinnu greita. Hæstu grunnlaunin fær forstjóri fjölmennasta vinnustaðar landsins, Landspítalans. Með fastri yfirvinnu fær hann tæpar 2,6 milljónir í laun að því er fram hefur komið í stundinni. Geimfarið Dragon lagðist mjúklega að alþjóðlegu geimstöðin í morgun. Starfsfólk geimstöðuvarinnar tók geimfarinu fagnandi en því var skotið á loft frá jörðu í gær. Dragon verður við geimstöðina fram á föstudag. Þá aftekist það stöðinni og tekur stefnuna á Atlantshafið 160 km frá strönd Flórída í Bandaríkjunum. Geimfarið er í eigu SpaceX og hannað til þess að flytja geimfara frá jörðu út í geim. Það er óhætt að segja að þetta fyrsta tilraunaflug hafi gengið samkvæmt óskum enn sem komið er. Norður Kórea er enn eitt lokaðasta ríki heims þrátt fyrir að stjórnvöld virðist í auknum mæli reyna að opna á samskipti við önnur ríki. Fjölmiðlum sem hleypt er inn í landið er sýnd glansmynd af þjóðinni og fátækt og mannréttindabrotum er sópað undir teppið. Fundur Donalds Trump, forseta Bandaríkjanna og Kim Jong-un, leiðtoga Norður Kóreu, endaði án samkomulags á fimmtudaginn. Trump segir að Kim hafi viljað að Bandaríkin léttu öllum viðskiptaþvingunum af Norður Kóreu og því hafi hann ekki viljað verða við. Hello. Philip Kokar, fréttamaður danska ríkisútvarpsins, fór til Norður Kóreu í vikunni með það fyrir augum að fá innsýn í daglegt líf íbúa landsins. Hann segir þó að honum hafi ítrekað fundist að það væri verið að setja upp leikrit fyrir hann. Hann var ávallt í fylgd tveggja leiðsögumanna og þurfti að bera blátt merki á handleggnum til að sýna að hann væri fréttamaður. Kokar fór meðal annars í grunnskóla í Pyongyang. Nú hefum sýða að lega regnestykker og nú hefum sýða að faglega en tank. Og ham her, han sidder og faglægger et jægerfly. En hverju svara kennararnir þegar börnin spyrja át í Bandaríkin? Sigum, mígúgi, bó, úriva hædámul handa hamensó, bó, mannum gíðerul konum gottsórum bóinundi, bó, kjölko fannsóngun pjónaði annul gossimida. Hvert sem hann fór voru flutt þaulæf tónlistaratriði. Ljóst er að fjöldi fólks hafði undirbúið komu danska fréttamannsins
eftir út. En ólíklegt er að hann hafi fengið raunhæfa mynd af daglegu lífi íbúa Norður Kóreu. Nýr aðflugsbúnaður er skref í átt að því að gera aðstæður á Akureyrarflugvelli ásættanlegar fyrir millilandaflug, segir flugvallastjóri. Flugstöðin er löngu sprungin en ekki hefur fengist fjármagn í stækkun. Nú standi við framkvæmdir á uppsetningu á aðflugsbúnaði hér á Akureyrarflugvelli. Þessar framkvæmdir kosta samtals 180 milljónir og vonast er til þess að búnaðurinn verði tekinn í notkun í september. Skiptir mjög miklu máli fyrir Akureyrarflugvelli. Við núna erum að fá svona standard aðflugsbúna sem er bara á öllum millilandaflugvöllum erlendis og þá höfum við það sem í boði það sem erlend flugfélög, lággjalda flugfélög vilja fá á flugvöllina. Hjördís á þar við flugfélög á borði EasyJet sem hafa ekki vilja hefja áætlunarflug á flugvelli sem ekki hafa búna sem þennan því án hans þarf að þjálfa flugmenn sérstaklega. Nú er flogið beint til Akureyrar í leiguflugi frá borgum í Bretlandi og í sumar bætist við flug beint frá Rotterdam í Hollandi. Þetta er þó ekki eina framkvæmdin sem kalla hefur verið eftir á flugvellinum. Flugstöðin er sögð of lítil og þörf sé á nýju flughlaði. Þær framkvæmdir kosta samanlagt 3 milljarða. Vonast hafi verið eftir því að hægt væri að nota efni úr Vaðlaheiðargöngum í nýtt flughlað, en það fer í fyllingu undir aðflugsbúnaðinn. Flugstöðin er sprungin. Það er aukin krafa vegabréfsskoðun núna því að Bretland er utan Schengen. Og þá bara tekur tíma að skoða vegabréfin og þá kemst fólk ekki inn í flugstöðina. Núna erum við bara að gera allt sem við getum, þetta reddist og þetta getur ekki verið svona mörg ár í viðbót. Og á hverju strandar þarna? Fjármagni frá ríkinu. Og ef að flugvöllin á að geta tekið á móti til dæmis vera varaflugvöllin fyrir Keflavík, tekið á móti þóttu sem geta ekki lent þar út af einhverjum ástæðum, þá þurfum við náttúrulega bara betri aðstöðu. Það er víðar en á Íslandi sem tekist þar á húsnæðismál. Næstum 9 af hverjum 10 íbúum Berlínar búa í leiguhúsnæði. Við eina þekktustu breiðgötuborgarinnar tóku leigjendur sig nýlega saman og fengu borgaryfirvöld til að stöðva viðskipti leigufélaga með íbúðir þar. Þessar glæsilegu en jafnframt svolítið yfirþyrmandi byggingar á Karl Marx breiðgötunni í Berlín voru reistar á 7. áratug síðustu aldar. Þetta verkefni var í raun flaggskipið í endurbyggingu í austurhluta borgarinnar á árunum eftir stríð. Það eru eftirsóttar íbúðir hér og þær eru nú brennipunkturinn í deilu leigjenda við stór leigufélög í einkaeigu. Þessar deilur koma gjarnan inn á borð Rainer Wild. Hann er framkvæmdastjóri einna stærstu leigjendasamtaka Berlínar með næstum 200.000 meðlimi. In Berlín sind 85% der Bewohner Mieter und nur 15% der Bewohner leben in einer eigenen Wohnung. Das heißt, die Berliner Wohnungsprobleme sind Mieterprobleme. Og þessi vandamál kristallast á Karl Marx breiðgötunni. Nokkrum árum eftir að múrinn féll seldu borgar yfirvöld í Berlín 100 íbúða þar. En þegar tilstóð að endurseljaðar seint á síðasta ári reið alda mótmæla yfir. Wir wollen nicht entmietet werden. Wir wollen bezahlbaren Wohnraum mitten in der Stadt haben für jedes Klientel und die schönen geschmückten Häuserwände, das ist unser glühendes Herz für die Allee. Ich denke, dass ich als Mieterin bei einer städtischen Wohnungsbaugesellschaft in Ruhe leben kann, statt bei einer Immobiliengesellschaft, die meine Wohnung zur Steigerung der Rendite vielleicht nur einsetzt. Og leigjendunum með aðstoð borgaryfirvalda tókst að stöðva söluna. Nú er rætt að Berlínar borg kaupi íbúðnar og eða hjálpi leigjendum að eignast sínar íbúðir. Átökin í Karl Marx breiðgötunni eru ekkert einstami í Berlín. Heilu húsalengjunar í Prenzlauer Berg hverfinu hafa verið gerðar upp með þeim afleiðingum að tekjulegri íbúar hafa neyðst til að flytja annað. Nun muss man ja sehen, dass mit so einer Ankaufstrategie oder wenn wir auch von der Bundesebene Grundstücke kaufen, ja das Geld nicht verbrannt wird, sondern wir haben ja auch entsprechende Gegenwerte. Wir haben Immobilien, wir haben Wohnungen, wir haben Liegenschaften, die wir nutzen können. Leiguverð hér í Berlín er reyndar lægra en í mörgum öðrum stórborgum Evrópu, en það fer hækkandi, sérstaklega í þeim hverfum borgarinnar, þar sem einkafyrirtæki hafa keypt upp heilu blokkirnar, endurnýjað íbúðir og hækkað svo leiguna. Deilan íbúðurnar hér við Karl Marx breiðgötuna í Berlín gæti hins vegar gefið tóninum hvert framhaldi verður. Hatari býst við blönduðum móttökum í Ísrael, bæði öfgakendum og léttum. Þeir sögðu í viðtali við ísraelska sjónvarpsstöð í dag að það var ekkert óeðlilegt við þá hugmynd að sniðganga keppni sem haldin sé þar í landi.
Óhætt er að segja Sigur Hatara í söngvakeppninni í gærkvöld hafi vakið athygli. Þegar niðurstaðan lá fyrir sagði Matthías Tryggvi Haraldsson að hljómsveitin færi með mikilvægt málefni til Ísraels. Þau eru í grunninn að keppnin er í eðli sínu pólitísk og það er mikilvægt að áhorfendur séu meðvitaður það. Gestgjafarnir eru greinilega mjög áhugasamir Hatara því tveir þeirra voru í viðtali við ísraelska sjónvarpsstöð strax í dag. Þeim var mjög heitt í hamsi. Þau vildu vita hvort að við vorum sammála því að það ætti að sniðganga Eurovision 2019. Hverju svöruðu því? Við reyndum eftir bestu getu að taka okkar persónulegu skoðanir út fyrir sviga en bentum á það sem við höfum áður sagt að við viljum halda gagnrýnu samtali keppnina á lofti með öllum okkar meðlum sem listamenn og að það sé ekkert óeðlulegt við þá hugmynd að sniðganga keppni sem haldin í Ísrael. Hvaða móttökur haldið þið fáið þegar þið farið þangað? Blandaðar, ýmist öfgakendar eða léttar. Við höfum fengið fjölbreyttar móttökur nú þegar og við fögnum fjölbreytti umræðu. Mikilvægt að það komi fram að þessi keppni sé pólitísk í eðri sínu og að allir þátttakendur sem stíga á svið í Tel Aviv 2019 munu vera að flytja pólitískan boðskap að einhverju leik. Þá að veðri, það minnkandi norðanátt í kortunum í nótt og á morgun, áframhaldandi éljaloft víða á norðan- og austanverðurlandinu og kalt í veðri, en bjartviðri syðra og hiti frostmark. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer með veðurfregnir að loknum íþróttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttafrétti kvöldsins. Íslandsmótin í borðtennis lauk í Digranesi í dag. Nýgrindur Íslandsmeistari innleiðaleik kvenna er aðeins 12 ára. Snorri Einarsson náði sínum besta árangri í 50 km skíðagöngu á HM í Seefeld í dag. Gullverðlaunum Norðmanna fjölgaði enn. Og hún var bragðdauf baráttanum bítlaborgina þegar Everton og Liverpool áttust við í ensku úrvalsdeildinni. Manchester City áfram á toppnum. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Langir biðlistar eru eftir dagþjálfun fyrir fólk með heilabilun og á minnismóttökuna þar sem það fær greiningum. Talið að 300 greinist á hverju ári en engin veit í raun hver stór vandinn er. Björgunarsveit í Dublin á Írlandi leitaði í dag að Jóni Þresti Jónssyni sem ekkert hefur spurst til í rúmar þrjár vikur. Bróðir Jóns segir vísbendingar að hann hafi farið upp í leigubíl á svæðinu þar sem hann hvarf. Evrópuríki eru ekki samstiga í því hvað eigi að gera í málum ríkisborgara þeirra sem gengu í raðir íslamska ríkisins. Nú stendur yfir hörð barátta síðustu yfirráðasvæði samtakana í Sýrlandi. Næst ráðendur hjá ríkisbönkunum og Landsvirkjun fá betur borgað en forstjórar hjá öðrum ríkisfyrirtækjum og ríkisstofnunum. Meðlimir Hatara segja Eurovision söngvakeppnina í eðli sínu pólitíska. Þeir voru í viðtali við ísraelska sjónvarpsstöð í dag og segja að viðmælendum þeirra hafi verið heitt í hamsi. En þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á ruv.is. Við þökkum samfylgdina þar sem helgina verið sæl.